Away, my wonderful and amazing people. Check out this beautiful queen of all queens. The most beautiful, kind, humble, godly, sophisticated Queen May Edochie. Eweleke, see the queen now. Can your queen ever? Eweleke. Do the turnaround. My queen dey do 360. E dey turn around. She's proud of what God gave her. Unlike some people with their flat backside. Eweleke. My wonderful and amazing people. Ha, God. They say he who God bless, he say no man dey curse am o. And I too go like this statement wey say, I will fight for you and you will hold your peace. Chai, look at my queen in a very elegant wedding ceremony that took place yesterday. Hey, my people, make una give me permission before I will give una this gist. Make I first of all crush on my queen. Wait, see body now. See body, oh. See body, hey. E dey make me dey go lolo. I the love wey I love this woman. Eh? I love her like, you know, like kilo sele. Wetin dey sup? This woman na the full definition of grace personified. They think say they wan dim the woman shine for where? God no gree now. God say laye, no fit happen. Eweleke. My people, my people, una dey see our actress, our beautiful Anita Joseph, stepping out in a grand style with our queen to this very elegant wedding ceremony, wey dem for personally invite our queen. How many times they don invite Juju Austin for marriage? Nobody now. They no fit go invite am, make no go kolobi person husband, go carry am put for kpekus. Eweleke. Whether you like it or not, you cannot paint evil to be good. My wonderful people, this matter wey I dey hear, e dey sweet me for body. Because why? The way wey God take uplift May Edochie in the very presence of her enemy, e be like shock. You know say, God no dey like proud people. God like people wey dey humble. If you are a proud person, God dey remove the crown. Go come wear am for that person wey dey humble. Oh yes. Go and check most proud people. They no dey end up well. Look at how May take dey. All these people wey dey move with May today, they are not May Edochie's colleague in the industry. They are used colleague. But they tend to support what is right. That is why we dey always talk am say, evil has expiring dates. That is why we dey talk am say, no matter how you try to paint evil to look like good, evil will always be evil, no matter how you paint it. People that has good conscience will definitely see it and call it evil. My people, my people, this very wedding wey take place, no be small thing o. They say this wedding wey take place, they supposed to invite Yul Edochie, because the person wey celebrate this very wedding, wey do this wedding, na person wey know Yul, e know May. Before I will give una this gist, make I welcome una. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, I welcome una with better style o. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg subscribe, like, share, turn on notification o, so you go dey notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my old and new subscribers. To my returning subscribers, I appreciate una. To my members, may God bless and replenish una pockets. Abeg, if una never join our membership, make una hit the join button to join our big family. And if you have done that, thank you so much. Now, make we enter this matter as e just dey happen. My people, my people, no be small thing o. The person wey invite May to this wedding ceremony should have also invited Yul Edochie. Oh yes, but Because say evil na evil. The person say no. They said the person invited even so many persons for Nollywood to come to this event. And they are all there. But Yul Edochie's case, the person no invite am. Yul Edochie hearing say this person dey celebrate, I mean, dey do marriage. He see am for Instagram. Yul come call the person, say, "Na true say you dey do marriage?" The person told Yul, "Yes, it's true." Did they invite Yul Edochie? No. They not invite you. They invite other people, but they refuse to invite Yul Edochie. For you to even call alone, suppose even make the person tell am say, "Okay, dey come, or I send you the invitation for WhatsApp." The person no gree. Yul Edochie was surprised to see say this person no invite am, even though when he call, because Yul would have come there now to show like in-law say, "Ah, people see they accept am the way they do something, no." Because Yul no dey finish to want to show all like in-law say, no matter what, say people see accept am to be that bad person wey him be. Na Yul wan show. So many persons, not just be say they don't like Yul, no. They don't like in character. And they don't want make anybody come drag them, come join Yul Edochie, because they know say wetin Yul dey do, e no good. And if they come begin dey drag them join Yul, e get as e be. They go fit come use am say they lose respect for so many persons wey get respect for them before. That's why many of them don't want Yul Edochie in their business. This one na person wey so many people dey invite before. As they dey invite am, they go dey invite him wife. They have never invited Judy Austin. Na only May and Yul. All of these things is what Judy saw and wanted to also participate. Wanted to come and overthrow and be going to those powerful events. But this one to surprise Judy Austin say, at the end of the day, it did not work out to be like that. Because evil has expiring date. We must call evil evil, no matter how they try to paint it. Those that are clapping for him, that are like him, they cannot change the truth. Whether they like it or not, evil has expiring date. Some of the people wey be say they go that event, one of them come call you say, "Shebi you hear say the person dey do marriage?" You say yes. Say make e come make dem dey go now. Yul Edochie no tell that person say they no invite am o. Na so you ready? Follow the person, wan go there. Na wow, some men sef na wa. You no just get shame. They no invite you. You sef no still by yourself sit down say, "Okay, they no invite me here. Make I no go." No, you ready? You follow friend. They say when they reach there, they begin the request for the IV invitation card. Some of them get their own for their phone. You come begin dey show their own from their phone. You wear your own. You say no bring am, you forget am. Then tell am say you cannot enter here. My people, that person come surprise, go meet the person wey dey do marriage. As they reach there, they come see say May dey inside. Come go ask the person, say Yul Edochie dey outside. Then he say he no invite am. You call am, ask am about a marriage. He tell am say yes, marriage dey take place, but he no invite Yul Edochie come this marriage. Say no, you no fit come this marriage. Say because of Yul, so many things don happen. So many people dey even dey try to spoil their name, their own household name, all because of Yul. Say abeg no, Yul is not invited. So that person come tell Yul say he no fit talk to the person. Say the person no even give am ear, make him talk to am about you coming in. Now you come tell am say no wahala, make him come dey go house. They say na so you take comot. Imagine you in Lagos going for events wey dem for no invite you. Na wow, because say you know say May Edochie go dey there, so you wanted to go and showcase yourself too for the event. Now see how they come take fall your hand for public. Evil has expiring date. No matter how they try to paint it, people who are not evil will definitely see evil and call it evil. They say na so Yul Edochie take comot for there. Imagine Yul Edochie in Lagos. How can they tell you to follow them? You go follow them, go there because you wan go see May. Maybe you don still dey plan wetin you wan go do. You want to see the woman face to face. For so many years now, you have not seen May eyeball to eyeball. So you wanted that to happen. You wanted to see her. Who know wetin be your plan before? But see how now God don scatter am. My people, na the matter be this o. I thank God for my beautiful Queen. Look at how beautiful she look. Look at how elegant she look. She and Anita Joseph looking so beautiful and elegant. Guys, na the update be this, drop your opinions. Thanks for watching. Patience Blogs. Bye.